Lu gara-gara suka berantem aja sih sama si tajir lu. Sekarang lu dicerai ya. Nah, buat ngelanjutin hidup lu jadi jualan jamu. Aduh, Cing Nani ini kalau ngomong itu jangan sembarangan toh. Gua ini jualan jamu bukan buat menyambung hidup, tapi tuntutan peran. Hah? Peran? Cing Nani ketinggalan berita ya. Ini tukang jamu untuk peran. Jamu nih, Mas. Jamu Mak Prat. Dijamin langsung sepet. Jamu, Mas. Jamu tolak miskin. Habis minum jamu langsung kaya. Jamu. Mami. Ingat pulang lo. Mami ngapain? Terserah Mami deh. Bukan urusan lo. Mami mau jadi tukang jamu kek, mau jadi hantu belau kek. Bodo amat. Jamu-jamu. Jamu nih, Mas. Jamu. Mami. Jamu tolak miskin, tolak bala juga. Mami pasti berantem sama Papi sampai pagi. Terus Mami diusir sama Papi. Terus Mami jadi tukang jamu buat ngelanjutin hidupnya. Ya kayaknya gitu. Bang Olga, abang tuh mikirin apaan lagi sih? Merenung apaan lagi sih? Kan jalan ceritanya udah ada, perannya udah ada. Mikirin apaan lagi sih? Bang Olga sedang merenung di kolong meja, memikirkan kira-kira siapa lagi yang pantas untuk mendapatkan peran cadangan. Oh, kayak main bola ya, ada pemain cadangan segala. Iya, terus nih Kokom sekarang boleh kagak nih ke rumah Rika? Pasti, harus. Nggak usah banyak omong, lu langsung lakuin. Jadi, kalau bisa, sebelum lu ketemu Rika, lu harus lewati sungai, danau, gunung, lautan. Lautan? Oh, oke. Terus, ntar sampai rumahnya Rika, Kokom bakalan ngomong apa? Astaga, bodoh! Lu bagaimana sih? Lu pan artis. Lu harus yang mengarang cerita, mengarang kata-kata. Dialog. Masa harus sutradara lagi? Iya, alah pakai marah-marah sih. Ah. Ih. Yaudah Kakak pergi dulu ya. Dah. Dah, Bang. Colek tangan kuning tuh kayak kunyit. Jamu. Jamu nih. Jamu piknik. Habis minum jamu langsung bisa piknik. Jamu. Jamu nih, Cing. Cing Nani. Kok ya dibeli toh jamunya gua. Ya. Ntar gua beli jamunya. Lu gara-gara suka berantem aja sih sama si tajir lu. Sekarang lu dicerai ya. Nah, buat ngelanjutin hidup lu jadi jualan jamu. Aduh, Cing Nani ini kalau ngomong itu jangan sembarangan toh. Gua ini jualan jamu bukan buat menyambung hidup, tapi tuntutan peran. Hah? Peran? Cing Nani ketinggalan berita ya. Ini tukang jamu untuk peran sandiwara. Sutradaranya sang sutradara Olga. Kurang ajar tuh, cucu kurang ajar tuh. Lu udah dikasih peran. Gue belum dikasih peran. Biarin gue nentuin sendiri perannya. Kira-kira buat gue cocoknya peran apaan? Sebentar, gua pikir dulu. Kalau menurut pendapat gua, Cing Nani itu cocoknya jadi apa ya? Jadi tukang pijat keliling yang buta. Bagaimana? Aduh, jangan khawatir Cing Nani. Kalau nanti Cing Nani perannya bagus, aktingnya bagus, nanti gua laporkan ke sang sutradara Olga. Bagaimana? Iya, bener ya. Jangan bohong ya. Assalamualaikum, Pak Sutradara. Waalaikumsalam. Waduh, Pak Jenderal. Luar biasa. Dandanan Pak Jenderal pas banget. Banci Jepang, sempurna. Ada yang kurang. Pak Jenderal harus membawa Ukulele. Jadi Pak Jenderal sambil ngamen keliling kampung. Oh, no problem. Apapun peran yang diberikan Pak Sutradara, saya terima. Ini siapa? Aye pacarnya Pak Jenderal. Aye juga mau minta peran jadi si Jombang Jagoan Betawi. Ah, nggak cocok lo jadi jampang Betawi. Kumis lu kayak ketek kucing. Ente cocok peran jadi tukang kue. Tukang kue? Tukang kue apaan Pak Sutradara? Kue tek lo bau. Pakai nanya, kalau udah dikasih peran sama sutradara, lakuin. Jadi berdua keliling kampung, mainkan peran dengan bagus. Kalau bagus, main di sandiwara Pak Sutradara. Oke. Jamu presiden! Jamu presiden! Minum jamu langsung jadi presiden! Jamu! Jamu! Buset dah, ah. Udah keliling 7 kampung juga kagak laku-laku jamu gua. Ah, capek. Jamu! Oh. Kalau jamu gua kagak laku-laku, pasti gua gagal nih dapetin peran tukang jamu di sandiwara tuh. Gimana ya? Anak gue pulang. Neng, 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 kasihan Neng, 3 hari belum makan Neng. Aduh Bapak kasihan banget sih Pak. Bapak mau nggak kalau kerja di tempat papi saya aja? Oh, namanya siapa Neng? Papinya Neng? Papi saya namanya Bang Tajir, dia itu juragan melinjau Pak. Oh, orang kaya berarti. Ya, gajinya berapa Neng? Gajinya, saya nggak tahu gajinya berapa. Bapak saya kasih uang aja ya Pak ya. Ini buat Bapak. 1.000. Nggak ada gocengan Neng? Nggak ada Pak. Makasih Neng. Udah pergi, Halo, Pi. Mam. Sukses, Mam. Papi berhasil jadi gembel. Pasti diterima jadi pemain sandiwara. Bagus deh, Pi, kalau begitu. Mami gimana? Pi, Mami kagak bisa jualan jamu, Pi. Masa barang segelas aja kagak laku-laku acan, Pi. Hah? Nggak diterima dong jadi pemain sandiwara kalau begitu. Aduh, tapi nggak apa-apa, Pi. Mami udah punya jalan keluar. Bagaimana caranya supaya Mami dapet tuh peran tukang jamu? Seorang anggota ASRI memakai baju losreng lengkap dengan basretnya. Aduh, gagah perkakas. Mpok ini cantik-cantik kok ngamen di jalanan. Mau nggak diajak kawin? Emangnya Ike janda siap saat bisa diajak kawin? Ya udah. Mami udah ketemu jadi tukang jamu. Kalau papi kemana ya? Memangnya orang tua susah banget dinasehatin. Bingung gue. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rika, maafkanlah Kokom. Maafkanlah Kokom yang telah menakut-nakutimu menjadi kuntilanak. Dan kesimpulannya, Kokom rela kalau Bang Olga berdampingan dengan Rika. Kokom rela, Kokom ikhlas, ikhlas. Yang bener, Kom. Kokom. Kita ngobrol lebih dalam. Ayo. Kokom, kok bisa sih hati nurani lo terketuk buat ngizinin gue berdampingan sama Bang Olga? Ya habis, tuntutan peran sih. Maksudnya? Iya, jadi ntar Kokom tuh bakalan ikut sandiwara. Sutradaranya Bang Olga. Nah, Kokom jadi cewek yang minta maaf sama lo. Nah, itu tadi tuh dialognya. Kayak gitu. Pura-pura doang. Wah. Jadi tadi nggak beneran? Ya kan? Enak aja. Ah, kagak ikhlas Kokom komisan Bang Olga buat lu. Kalau perlu nih kita berantem sampai mati. Kagak ikhlas. Ih, kurang lagi. Apaan sih lu? Enak aja. Bang Olga tuh buat gue. Enak aja. Ah, Leni, gimana? Dagangannya banyak yang laku. Yang laku lontong. Dasar ibu-ibu sukanya lontong. Mas John gimana tarikannya? Lumayan, malah bapak-bapak banyak yang ngajakin kawin. Ya udah, kalau gitu kita lanjut latihan ya biar dipakai sama sutradara. Ya? Oke, tarik, Mar. Kue. Dasar itu kan tuntutan perantokan lo. Enak aja. Ini apa bentuk-bentukan lo. Enak aja, kurang aja lo ya. Pokoknya gue disuruh sama Bang Olga. Stop. Apa? Hah? What happened? What happened? Eh, ini tuh namanya ketuntutan peran, tau gak? Udah. Udah, awas lagi. Kalau begini nih, nggak ketahuan siapa yang salah, siapa yang benar. Nah, biar ketahuan yang salah, yang benar, kita ke pengadilan. Terus gimana sekarang? Ya kita ke kantor pengadilan. Ayo. Aku seorang asli berpakaian. Oh, kalau mau gila jangan di sini, kampung sebelah aja. Setan. Aduh Bang. Kenapa sayang? Ayo pegel-pegel nih Bang, pakai hak tinggi nggak kuat. Ketian, abang gendong ya? Nggak apa-apa Bang. Enggak apa-apa, buat Sarmila apa sih? Aduh, ketian ya. Aku seorang aspri berpakaian baju losteng. Mas Jenderal, kan jadi bencong Jepang, bukan jadi pengamen Jepang. Ada perubahan dari sutradara. Bencong Jepang merangkap jadi pengamen. Hebat tuh sutradara ya. Ya udah deh, lanjutkan. Selamat datang di pengadilan agama. Saudara Bobi, kita langsung kepada inti permasalahannya. Apa saudara betul-betul ingin menceraikan kedua istri saudara ini? Hah?